Lukas bab 13. È bâkto jârèya, orèng nyareta'aghi ka Isa parkara rèng-orèng Galilea sè èpatè'è Pilatus. Bâ'na rèng-orèng Galilea jârèya ngatorraghi korbhân ka Allah. Saellana mèyarsa carèta jârèya, Isa adhâbu, "Polana rèng-orèng Galilea jârèya èpatè'è kantha jârèya, apa bâ'na nyangka jârèya mènangka buktè jâ' rèng-orèng jârèya dhusana lebbiyân dhâri sakabbhiyânna rèng-orèng Galilea laènna? Enjâ'! Kaènga'è, yâ, mon bâ'na ta' atobhât dhâri sa-dhusana, bâ'na bhâkal matèya kèya akantha rèng-orèng Galilea jârèya. Bârâmma orèng 18 sè matè è Siloam è bâkto èkacècè'è manara rowa? Ca'na bâ'na, èsangghu rèng-orèng jârèya dhusana alebbiyân dhâri sakabbhiyânna orèng laènna sè bâdâ è Yerusalim? Enjâ'! Bân Sèngko' ngoca'a polè ka bâ'na, mon bâ'na ta' atobhât dhâri sa-dhusana, bâ'na kabbhi bhâkal matèya kèya akantha rèng-orèng sè èkacècè'è manara jârèya." Saellana jârèya Isa nyareta'aghi kèya parompama'an rèya, "Bâdâ orèng andi' bhungkana ara è kebbhun anggurra. È sèttong arè orèng jârèya nyarè buwâna, tapè bhungkana ara jârèya ta' abuwâ sèttonga bhâlâkka. Dhâddhi orèng jârèya ngoca' ka tokang kebbhunna, 'Tèngghu, ra, la 3 taon abiddhâ sèngko' entar ka kebbhun rèya nyarè buwâna bhungkana ara rèya, tapè ta' nemmo sèttonga bhâlâkka. Mara pogghâr bhâi! Bhungkana ara rèya pèra' mè' tadâ' ezzaddhâ kakanan è dâlem tana.' Tapè tokang kebbhunna nyaot, 'Dhigghâl dhimèn sataon aghi', Pa'. Bi' kaulâ tana èsakalènglèngnga è landhu'â, èpasangana bhuthok. Pasèra onèng mè' pola pas abuwâ taon dâteng. Manabi bhunten, taon dâteng pakon pogghâr.'" È sèttong arè Sabat, Isa morok è sèttong kennengnganna kabhâktèyan. È jâdiyâ bâdâ rèng bâbinè' sè la 18 taon sakè' polana kamaso'an erroh jahat. Bâbinè' jârèya bungko' bân ta' bisa manjheng loros sakalè. È bâkto Isa ngoladhi jârèya, laju adhâbu èpakajâ, "Bu, bâ'na bârâs dhâri panyakeddhâ." Isa laju nompangngaghi astana ka bâbinè' jârèya, bân è bâkto jârèya kèya bâbinè' buru manjheng loros, laju amolja'aghi Allah. Kapalana kennengnganna kabhâktèyan jârèya ghighir polana Isa mabârâs orèng è arè Sabat, dhâddhi laju ngoca' ka rèng-orèng sè bâdâ è jâdiyâ, "Bâdâ nem arè kaangghuy alalakon. Dhâddhi mon terro èpabârâsa, entar pateppa' rè-arè jârèya, jhâ' entar è arè Sabat." Ghustè Isa adhâbu, "Bâ'na monafèk kabbhi! Sakabbhiyânna orèng è arè Sabat makalowar sapè bân hèmarra dhâri kandhângnga, laju èghibâ kalowar è ènomanna. Satèya è dinna' bâdâ bâbinè' toronanna Ibrahim sè la 18 taon abiddhâ èkobâsaè Iblis. Apa bâbinè' rèya ta' ollè èpabebas dhâri kobâsana Iblis jârèya è arè Sabat?" Dhâbuna Isa jârèya andhâddhiyâghi so-mosona arassa todus kabbhi. Tapè rèng-orèng laènna padâ senneng nangalè'è sakabbhiyânna kaajibhân sè èlampa'aghi Isa. Isa marèksanè, "Mon Allah la marènta, bârâmma kabâdâ'ânna? Èbhândhingngaghiyâ bi' apa, yâ, bi' Sèngko'? Kabâdâ'ânna padâ bân parompama'an rèya: Bâdâ orèng ngala' bighina sawi, laju ètamen è kebbhunna. Bighi jârèya tombu dhâddhi kajuwân, bân no'-mano' alebun è kacangkana." Isa laju marèksanè polè, "Mon Allah la marènta, bâ' èkennengnga èbhândhingngaghi bi' apa kabâdâ'ânna bi' Sèngko'? Kabâdâ'ânna akantha raghi sè èkala' bi' orèng bâbinè', laju èghâlluy bi' teppong 40 liter, sampè' adunna dhâddhi." È dhâlem parjhâlânan ka Yerusalim, Isa lèbât è tha-kottha bân pong-kampong sambi morok. Laju bâdâ orèng atanya ka Isa, "Ghuru, ponapa namong sakonè' orèng sè bhâdhi pasalamet?" Isa adhâbu, "Mara aehteyar sopajâ bâ'na maso' lèbât lobâng sè coppè'. Sabâb kaènga'è, yâ, bânnya' orèng sè aehteyar maso'a tapè ta' bisa. È bâkto sè andi' bengko jâgâ bân ngancèng labângnga, bâ'na manjheng è lowar, sarta molaè nokthok sambi ngoca', 'Towan, torè pon abukka'aghi labângnga.' Orèng jârèya bhâkal nyaodhâ, 'Sèngko' ta' tao bâ'na rèya dhâri dimma.' Bâ'na tanto nyaot, 'Abdhina ampon onèng neddhâ sareng panjhennengngan, bân panjhennengngan ampon morok jhughân è lan-jhâlân è kottha kennengngan abdhina.' Tapè sè andi' bengko jârèya bhâkal ngoca'a polè, 'Sèngko' ta' tao bâ'na rèya dhâri dimma. Ondur, bâ'na rèng-orèng jahat!'" È bâkto bâ'na nangalè'è Ibrahim, Ishak, bân Yakub sarta bi-nabbi kabbhi padâ neng-sennengngan è dhâlem dhunnyana Allah sè anyar. Bâ'na bhâkal nangèsa bân nangghung sangsara sabâb bâ'na dhibi' ètondhung kalowar. Rèng-orèng bhâkal dhâtengnga dhâri tèmor bân bârâ', dhâri dâjâ bân lao', bân bhâkal neng-sennengngana è dhâlem dhunnyana Allah sè anyar. Rèng-orèng sè dhi-budhi bhâkal dhâddhiyâ sè dâ'-adâ', bân orèng sè dâ'-adâ' bhâkal dhâddhiyâ sè dhi-budhi." È bâkto jârèya kèya bâdâ rèng-orèng Farisi nyander ka Isa, laju mator, "Panjhennengngan jhâ' alèngghi ka'iyâ, mèyos ka kennengngan laèn saos, sabâb Panjhennengngan èpatè'ana sareng Herodes." Dhâbuna Isa, "Kassa' kabâlâ ka orèng sè tadâ' ghunana jârèya. Satèya bân lagghuna Sèngko' ngoju'â erroh jahat bân mabârâssa orèng sakè'. Tapè è arè sè kapèng tello' Sèngko' mamarèya Tang lalakon. Maskè kantha jârèya, Sèngko' kodhu nerrossaghi Tang parjhâlânan arè teya, lagghuna, bân sè dumalem, sabâb ta' beccè' mon nabbhi èpatè'è è lowarra Yerusalim. Yerusalim, Yerusalim! Bâ'na matè'è bi-nabbhi. Otosanna Allah bi' bâ'na padâ èghrujjhuk sampè' matè. La bârâmpa kalè Sèngko' terro aghellhu'â sakabbhiyânna pandhudhu'na bâ'na, akantha korbhina ajâm sè ajâgâ dhu'-budhu'na è bâbâ'na kalèmbângnga. Tapè bâ'na ta' endâ', dhâddhi Allah ta' asarengngè bâ'na polè. Bi' Sèngko' bâ'na èbâlâ'âna, yâ. Molaè satèya bâ'na ta' kèra nangalè'è Sèngko' polè, sampè' bâ'na ngoca', 'Moghâ èberkadhâna sè rabu bi' asmana Pangèran.'"